Allez hop! Tout le monde cherche un petit coin de paradis, qu'on ait un gros derche ou un tout rikiki. On l'a pas choisi, cela dit, il faut faire avec. Ouais, c'est ce que dit mon voisin, qui est pas un beau mec, son nom c'est Monsieur Bibadom, il est vraiment énorme. Oui. Monsieur Bibadom, il est pas dans les normes.